CM ke Tuliram Ronghang ke daksi J I Sarang no table keteng mati di. Pahaidet hai, ilitum pahaidet senang. Itum asar J I Kathar sar, itum hadak Delhi table keteng. Along lake tribal area pu, Chauhan area, Borgohai area pu pu kali ke mati di. Ni, kali ma kama, kali ma kalang ni. Lasi tribal area lake inglong aso atum, ante hala keche aso atum pu sida longle apot ta nanglongdun lang lang di. Apot itum hala pharo kre-sirkep ra throk nerkep ra throk, halabangso longle aron si itum endun rong. Pharo kre-nerkep ra throk nerkep ra throk alongle aron si endun rong. Laso si itum kechokchelo. Lasi itum hako pen kevang bon alongle aron. Pharo kre-sirkep ra phokep ra kethom aningkan chevarphit. Halabangso longle aron si itum ako pereng thupo ke ke. Anke Diphu ke dopik ho. Bari bura building. Dak nanglitum ta theklong ke di, Deopani along tame, Sarupathar along tame he. Keche aso atum Bokajan di. Bari bari building si chikim. Halahai building yang ke di. Itum longle apatta, lahai anta cancel longlok ya pulo non an ke he. Ningkan isi pleng lo mati. Nombor hini lo lake, nombor kethom ke sakuri. Oh, ini ngarong sobi. Kali ma kalang. Netum pulo, netum aphan BJP atum nangpulo he. He, khur hinu ko nangtum ta kopuson si sakuri kepitang bole kangthan thik lang ma puti. Ang paklem lang lang tha, thek ma thekthe ma. Oh. Ahok lom lo. Nangpaklem lang lang tha, thek ma thekthe ma. Netum notice piji ke mati, 30 department do bo itum council along he. 30 department atum aphan itum notice pipo. Pipo je chiklo ejon angbong nangtum sakuri keklem atum, nangtum a-documents nang submit nangji. Kali pulote nangtum adormaha jangji, nang bayo. Halaso a-documents itum kehang nangji ke number one, voter ID card. Voter ID ke itum ingthan enlo. Aphrang pen, di kali ma kalang. Itum na reset nangji mati. Number one ke first kechengsi ke voter ID si ingthan nangji mati di. Anke voter ID pu bayo. Number hini a-documents hangthupo, Sixth Schedule aron ateng pen ke tribal area ke mati di, tribe certificate. Ye. Anke komane Chauhan, komane Chakraborty, komane Adum ke he. Jong hele Bokajan along tribe certificate nangpitha pule hela te. Asendel va eta longlelo laso amonit. Kali ma kalang. Anke suppose di, neli le forest department, pu VP le education department, pu itum asar CM pu tadi. La forest department along asakuri kedo sir, মোৰ তো documents তো এইটোৱে আছে pu. Anke voter list ta chevan bola. আপোনাৰ নামটো voter listত নাই নহয় বাইদেউ pu bayo. আপুনি অলপ বিচাৰকচোন pu pu. Ta netum chinilo, ingthan enlo pu abang ke. Aduk kahoi le, অলপ বিচাৰক pu pu. Tribe certificate to loi lo, mane dormaha nangpapo pu ke ya. Ili ta chedek chedek ye mati di. Ning kingchang je ong la rem der apor he. Ahok alam lo. Anke MAC election aphrang ke itum amukha Karbi atum chot kali, inglong aso atum an chini vangve, APHLC atum kopi akemang ma. Ni, laso kachinine apotlo itum non along along asap asap pen remdun chet chet he. Kalima kalang. Lasi anke lahai asakuri anke hedi itum inglong aso atumsi longpo. Itum inglong aso atumsi longpo. Mo heta inut akorte neliphan phone nangpachinilo, sir, dak ke choklem athai re-ong si neli ke jo ha Delhi an kedampo pulote ho pu. Nanglitum government kevang alote neta kevanglo ho pu. Ining duk meme ke mati di. Daksi kechedo nangpo. Anke hala UP Bihar atum, ha West Bengal pen atum abangsi dak kevangthu. Itum amonit atum abangsi ha angtan kenangthu non an Karbi Anglong pen ha angtan kachongdat dam hedi bang 25,000 sose a-Karbi atum angtan si do non kachongdat dam. Hadak chidamlo, hadak keso phuam po thiamlo, adet budi na van longle lason do. Lasi itum la emethang alongri cheraikom thip nang, lapen edet elongri cheraikom thip nang, lapen Sixth Schedule aron ateng pen itum kam cheklem senang pusi itum ke la APHLC ke lahelo akemang ke lapen Hemprek kapalong. Itum asar J I Kathar alangli itum aphan ejaponsi arong arong awareness pilo. Non pute asap ori muchotlo he. Non asap ori muchot nang na. Neli kethe amlong ke. La ningkan isi hini angbong he. Seta ako kilu but apor nangle titi non reset ta hedi ho. Non itum non esek ke APHLC longle pute longle pute nang hangdunji. Kehang he apor nangle lang ta. Mentulo, vote kejok popo pu he. Hadak arong ke, Singnar arong ke tuve BJP atum dam dang ho, ajo 12 baji poisa keron dam pu he. Nongve tongnu nang mai atum ta, pu ke. Di. Ahok lo lagi. Oh. Hitan itum Lumbajong along ke hedi ho. Adap baji 2 ra minute 8 an hedi. Amek jang vangve pen ason vote kejok pu neliphan nangkanghong. Anke neli hedi. To nanglitum nangli duk do-onglo pu sasu juno pu he. Neli ta envelope pen pine ason thapi pon thot do he. Pijok plot abang ke. Kali sir, pu nelitum ke nangliphan nangkerapdunji pu pute. Ladak Sarupathar na lason kamatha thek atum do nangji. Ahok lo. Dak Sarupathar he ho. Candidate lo men kehang kali itum kopi pulo pute itum epai si kechingkai ke mati. Lahelo, lasi non election apor ta hedi ho. La election apor ho si hedi ho. Manghu det titi. Anke itum ke, kemang ason ana chunche det titi je. Lahelo, kesiksak abang ke. Lasi non ephrang kevangji arni an abang ke, ilitum hedi, matha peme pensi vote jok nangji. Pulote la non ilitum kechethanji alam anke lake langlut chok ateng pu. Hai nangkok-i mati. CM ke Tuliram Ronghang ke daksi J I Sarang no table keteng mati di. Pahaidet hai, ilitum pahaidet senang. Itum asar J I Kathar sir, itum hadak Delhi table keteng ke, Amit Shah atum angno ke. हम लोग ये चाहिए pu na kali English alam pensi pupu. Hadak ke. Kali makala. Ahok lo. Ekdom mane ilitum kethekser abang aphansi itum chotoidun nangji. Non ke itum kalili kelanglang aphansi ha train kehang apa? Ha radio Mann Ki Baat he. Ni Mann Ki Baat ke nang mobile plang thelo thelo. Non ke di. Lapuson mati. Lasi non BJP atum isi kedeng no dei neli lake klardak pen longdunlo. Arong arong he. Arong arong self help group asarpimar atum along meeting hangpo latum aphan non scheme amokha piji ta ho. 5,000, 10,000 lason hedi, son a scheme pikrai pen latum aphan bei nangpo pusi halatum kachingvai alam do. Lapen rong rup along gaonbura atum aphan. Itum non ako development amen pen itum pini son son dak rap ri de chokchelo puta ho. Pen ongdung atum aphan ke contract akam order abang issue nangpo, a-bill kelong kelong leke mo aphi ko di kokpo. Lasi chomathadun ri la order deng unlok pen he. Chepaludun nangnelo lagi. Lasi itum jongsi hedi, la Sixth Schedule aron ateng pen jongsi itum chepahaidet pen itum la Sixth Schedule aron ateng pen charilo pute hedi, Election ahut chot kalilo lagi. Eso isu tirthe si ning rure tik si lake thirkluk pu lagi. Ahok lo lagi. Lasi halaso aphansi mathaji ma? Ma non 500 longlok aphansi nangli mathaji? Election nangli popo aphan ke APHLC longle pulok lang ilong adim ke. Amat BJP atum dam ma he. Oh, netum aphan le vote nangjok ho pu ma he. 500 tekang lok. Mai, kopulo ma. Ule he. Anke vote jok ho pu, apoisa chodeng tangdet le ki ingjinso meme ong pu. Hala ningkan pho itum aphan thang nangpipe pin ma ke ingjinso ong pupe di. Non nanglitum adim along development, we di, atovar ding ave, arvi nangjang the. Hala, pucca rasta pen mana sunan the. Puhin lini, puhin lini di laso atovar. Ahok lo. Netum Diphu rongsopi along elong arong do. Arvi janglo pute polythene chekokrai titi. Amat la Hanse hem abari adim alongsi polythene atum ke koi huplo. Inut ta chiphrok tekang podak warkang su. Inut ta chiphrok amai ni si ke sa itum Hanse hem sabura ning thiha. La nangtum la polythene along dana koi hupri tu. Mane keng-op der dena pusi polythene chekok here si dio. Arvi janglo pute ke la kijut si lo la pucca rasta kijut si la Hanse hem. Ladak si koi kanghup titi do. Ekdom ining thidun hasa ni pu. Ta thihak na le la rong asor dam na kesung mati. Anta development. Ni. Ha nanglitum matha lo hapu Lumbajong Diphu rongsopi ke ekdom pucca rasta saidelo bhai kalilo. Kesung hektik lo town angbong anta langbung saidelo non. Nelitum ha neli than arti kathe bajong padim. Non ason meeting damlo. Arvi kethe sokoli nelitum kephopon, anke kilometer 4 bak do nelitum keng men kedam. Carton, lason plastic a-carton ta kali. Halaso a-carton alang abong si ponlo. Arvi choklo nama chonsoilo, abangphui bong cheron replo. Ledam ding ko alang ikdetlo. Hadak keledam ke kelang kang-iklo ke. Rong asar hem lang chohanglo. Bang lang nangvanpilo. Tray pen, sisai gilas pen. Lu-ut je. Alang abang. Amatsi bolang chihu pu chihu sar. Netum kelang tu kelang si jun pu. Mana ring ave pu. Ring lo un-e pu. Oh pu. Ai koli, chithelo bang ne chithelo itum na jun na kole he. Amat ke junlo. Amat alang na menthuha. Oi, alang na menthuha bo pu. Menthuha ti sar, hopta lo ke yo kabi cheng pu. Mane itum alangtum along chonghu prok sonok thilo pu. Ni. Ningkan 73 council arta parelo. Di. Non anta chonghu prok sonok ke chelang si jun la. Kija beda along ta alangtum alang jun atum dokok lang ke ho. Do ma ave? Do ave di la ke de pacho bai beti. Ni, anta development pu nangne pu non he. Alahai atum he. Lasi manghudun nangnelo non ti abang ke, itum asar J.I. Kathar aphan MP pahai nang. Hadak Delhi rongsopi, itum apharman lam pam ningjedun senak. Chok ma? Chok ma? Choro lo, kardom.